Unsa lab? Suko na kasi na. Unsa bi? Ha? Lo. Suko ka lab. Gut na kanya ba? Nasuko ikaw? What are you doing man on? Gikapoy ka. Ala, ala. Nasuko siya guys. Hello, malita kayo. Nasuko na din siya. Nangko ano nang? Nasuko na siya daw. Nasuko na siya nang. Na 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 na. Gigil na daw eh. Pero moro na eh. Oh. Moro na ta? Moro na ta? Nasuko naman ang bibi oh. Suko naman ang lab-lab oh. Hello. Nasuko na ka. Ganyan kasi yung hands mo. Anak. Gadidi, gadidi. Hala. Hala, suko na siya. Suko na kayo. Ano? Okay. Ano yung mag-hands? Tapos, roll over back. Deng, deng, deng. Okay. Suko kay ka. Nabalik na Sige siya. kapoy kami. Ang ilong. Hera! Nalibat, wing. Nalibat. Sabang. Ayaw, boy, doon kayo malipat. Nalipat na. Ano, nalipat. Laagan nga hair, Rashi. Hera! Uy! Hera! Naglaan ka lang? Hmm? Where are you? Wala ka sa house. We're here sa house ni Mami Hera! Oh. Are you mad? What do you want? You want milk? You want the didi? Hungry na din to. Ambot lang. Hungry na? Ako'y hungry na. Say, Mommy, hungry. Oh, hungry na? No. Hungry na? You want milk na? Oh, really? Hungry na? You want milk na? Huh? Yes? You want pinky eyes? Ang dami. Oo? Let's go. Did it na? How I can tita? Huh? What did tita do to you? Huh? Okay. Are you hungry again? Oh, really? You're so... Oh, ow. You're hungry? No? Let's go home? Let's go home? Oh, wait lang. Let's go home na. Huh? Okay, ta? Let's go home. Ta, let's go. Let's go, let's go. Ta, come on. Come on. Let's go home. Dala. Let's go home. Manay, sige, maulit na mi. Bye lang. Sigang mata niya, sigang.